Cymraeg, dwi, a heddiw dwi yma yn Parc Morgan ar gyfer yr Eisteddfod yr Urdd 2025. Dwi ddim Gymru heb bach o glaw, so fi'n mynd i dechrau gyda panad. Jyst isio dangos i ti fy olygfa fi, so dyma fi a fy panad, a dyma be fi'n edrych at. Gorgeous. 10 allan o 10. Dwi yn gwisgo boots eleni achos fi wedi dysgu o llynedd bod gall Steddfod fod yn muddy iawn. Os ti ddim yn gallu weld erbyn hyn, fi'n caru rings, fi'n caru nhw. Fi'n hood up, fi paned a ring newydd fi. Fi'n mynd i cael peep ar y pafiliwn gwyn nawr. Dyma'r queue i mynd mewn i'r pafiliwn gwyn. Sa'n siŵr beth yw'r cystadleuaeth, ond cyffrous! Fi'n teimlo bach yn nostalgic nawr achos fy tro cyntaf erioed yn Eisteddfod yr Urdd oedd llynedd pan o'n i'n cystadlu ar gyfer y medal Bobi Jones a o'n i mor lycus i ennill y cystadleuaeth. Oedd e'n y tro cyntaf o'n i erioed yn Eisteddfod, so oedd yn diwrnod rili cyffrous a bach yn overwhelming achos o'n i ddim yn ymwybodol pa mor fawr a pa mor cyffrous a pa mor fysi ydy'r Eisteddfod. Mae'n rili neis i bod yn ôl am flwyddyn arall i dathlu Cymru a dathlu Cymraeg. A dathlu y tywydd hefyd. Fi yma yn y pabell llyfrgell genedlaethol Cymru i roi ymlaen rhyw dillad a cymryd rhyw lluniau. Fel hwn, a wedyn... Fi newydd adael Eisteddfod am heddiw. Fi'n dod nôl fory ar gyfer rhyw paneli am byti Cymraeg a fy nhaith fel dysgwyr Cymraeg. Diolch bawb! Felly dyma'r ail diwrnod yn y Eisteddfod yr Urdd. Rhywbeth nes i sylwi heddiw oedd bod e'n mor hyfryd i glywed bobl ifanc yn siarad Cymraeg. Ni wedi jyst newydd cael sgwrs gyda Coleg Cymraeg, siarad am ein haith yn heithiau, yn haith fel dysgwyr. So mae Gwilym wedi ennill cystadleuaeth dysgwyr y flwyddyn 2 flynedd yn ôl. 2 flynedd yn ôl, amser y maes yn ôl. Felly, fi newydd wylio'r seremoni dysgwyr y flwyddyn ar fedal Bobi Jones. Oedd yn actually really emotional i wylio. Oedd yn really nice ac os nawr fi'n teimlo lot fwy hyderus a rhugl gyda Gymraeg ers llynedd. Ac oedd yn really hyfryd i weld pwy oedd nesaf i ennill a bod rhan o'r cymuned ma. Oedd yn really ysbrydolus. Mynd i dweud hwyl fawr i chi gyd, diolch yn wylio. Diolch i'r Eisteddfod yr Urdd a welai fi yn yr Eisteddfod genedlaethol. Welwn nhw chi yna.